Fideo wedi animeiddio yw hwn. Nod Gyrfa Cymru yw cynrychioli ac adlewyrchu cymunedau amrywiol Cymru. Rydym am ddatblygu a chefnogi amgylchedd lle mae tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant yn flaenllaw am hopeth a wnawn. Wrth wneud hyn bydd Gyrfa Cymru yn cyflawni'r canlynol. Annog diwylliant sy'n sicrhau bod Mae nifer o ddwylo'n unol. tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant yn rhan o'n gwaith bob dydd. Mae 3 pherson yn curo dwylo ar 2 arall. Darparu man ble mae ein cwsmeriad a'n gweithwyr yn cael eu cynnwys ac yn teimlo eu bod yn cael eu gwerthfawrogi. Mae drws yn agor. Gwneud ein gwasanaethau a gweithio i ni yn hygyrch i bawb. Bodiau wedi codi at fenyw. Trin ein cwsmeriaid a'n gweithwyr fel unigolion yn deg a gyda pharch, gan roi cyfle i bawb ddatblygu a llwyddo. Llyfrau'n pentyrru. Rhoi'r wybodaeth a'r sgiliau ein gweithwyr i ddiwallu anghenion ein cwsmeriaid. Mae 4 person gwahanol yn siarad â rhyw berson arall gan wenu. Gwrando a gweithredu ar yr hyn y mae ein cwsmeriaid a'n gweithwyr yn ei ddweud am ein gwaith tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant. Arwydd gwahardd. Gweithredu yn erbyn unrhyw aflonyddu neu fwlio o unrhyw fath, gan greu lle ble na chaiff ymddygiad amharchus ei oddef. 6 o bobl yn eistedd o amgylch bwrdd yn cael cyfarfod. Adolygu ein harferion a pholisi tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant yn rheoledd, dod i obod am ddatblygiadau newydd a gwneud newidiadau. Byddwn yn gweithio gydag eraill i'n cynorthwyo i wneud hyn. Mae pobl o wahanol oedrannau, diwylliannau a nodweddion corfforol yn crynhoi gyda'i gilydd. Ac yn olaf, bod yn agored ac yn dryloyw am ein gwaith tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant, a'r cynnydd yr ydym yn ei wneud. Logotype Gyrfa Cymru. I ddarganfod mwy am ein gwaith tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant, ewch i gyrfacymru.llaw.cymru.